Yn hyn y tŷ, fe. Wel, ti'n mam hana di, ysli. O, di? Ew, mae fo, lwch, yn darpar gynghorin ni. Doedd ia cynnar di, de. Dim ond wedi rhoi'n enw i mewn. Mae gobeithio gwni grawd go lew heno, de. Mae Colin di mynd i draffad chwarae teg iddo, dri. O, gynnych chi sgwyl gormod? Dwi ddim yn tro cyntaf y fel rhywun lawr, dwi fe. O, gorau iddi wir. Mae rhain wrth i fatha ci a cha trwy'r amser, gan dwi'n ni'n bes i mi atan. Dwi, te, wylech chi heno, ma. Dal dafal am yni bach. Sut yn gynnar, Lee, gyd i swpar efo ni wedyn? O, fe, drai ddim, Lee. Mae Will am bicio draw cyn ymarfer ffutbol. Hwre. Os tyw ma, dysyn iddi o drafod busnes, bod ni wedi trefnu cyfarfod ein gynt. O, Scott, ti'n mynd ymuno â ni? Siw bod yn le i un bach arall. Cys gwisgo rhywbeth nid i. Ti'n mynd i ti fod yn embarrass. Os mae fe'n unrhyw beth ti heb weld o'r blaen. Cofio? Mae fe'n gweithio beth ti dal i feddwl yn beth i fi. Yn dy weli bach sengl di. Gad i nawr. Dwi wedi gadw, Scott. Siw bod yn le bach. Rhaid bod colled arno ti'n mynd mas o'na. Sy'n dwi'n sens ydi. Bydd ti'n cadw bant. Wy'n credu bod yna lan i fi. Dim ond bach o sport o dde, Scott. Eisiau rhywbeth i ddod i gwyn ar fy nebe boes y ti yma. Perfecsa. Gen fi gen es y wyn y gyd. Bwyr dab. Wel, thank you very much. Ei, maen nhw wedi cyrraedd. Ti yn gwybod bod yn gobeith ti'n yr ychwan mic mae'n ti. Stwff hilarious fi fan hyn. Pan fyddi o dy CV di? Ti'n moyn ei ffwl y fi'n anheno iawn. Mewn stop o ti. Ond pa bod Rhys yn meddwl pan fyddi o'n colli. Sbia, jinxi. Yna ti'n gael wsgi di a ffwtbol i. Dwi'n i'n de, dwi'n meddwl ella bach dengau seis bach mwy. Ho, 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 comedian ti fo'n ie? Ei, os ti'n meddwl bod hynna ddoniol de? Just aros tan hyn yma. I Will ma'n o'r clon. Dod! Wel, diwedd. Ha, ti'n barod ydyn nhw? O, diw. Dwi'n cael lot o jokes front y ti. Os, os. Special i ti, gwbwy. Wnes i roi chybu brawn yn Abertawe'n well. Werthyn, o, nes i bythu lechyn i'n an.